Jo don atum jo, Lokhon Bey arong jo, lang kanglum jo. Ningkan ko-an pen ne inglumle pinlang. Non abangke lake Langsomepi labangso kedam Langsomepi pu Lokhon Bey arong asan chom labangso adolong lo don atum jo, la dolong ke klangphri cholo hala sap sap. Ke la Lokhon Bey arong asan chom do-an abangke don ko-an ma sita hem abangke lang inglum-etlo don atum jo. Dak lake Jaipong ahavar lo, lake Lokhon Bey arong pu labangso arong lo. Jo, langroi langkethe, ahem adung kadokave do-an sitame jo lang inglum-etlo. Hem sitame achitim an an inglum-ikdetlo. La dolong ta, dolong abang ta nonsi mane adolong ketheklonglo. Pamo pen ke ajo penak amatsi neli ahin pen sitame video klardak nangpaklang thekthedetlo nanglitum aphan. Lahenlo jo. Jo, apar masi un-edetlo non abangke. Jo, kepar-i chetoroklo don atum. Jo, lake Lokhon Bey arong ke. Jo. Kedo kesungso kalilo don rap atum. Lokhon Bey arong jo arat atum anta jo. Komatsi ali jo ansi vang-etlo. Komatsi inglum laplo. Alanglitum kachobirti sok ko-an ma sok puru kedo lang inglumpi laplo. Pen kachotoktang asang kadokave lahai an sitame alanglitum aphan sitame kebi apot anta avelo lapen pedap non het non jong kechoji jo lapuson anta avelo. Lahailo don atum jo pirthe pen te jo lang te langlo. Lake ali pen, ali parai an ke lang te langlo lake jo. Halapu pen vangbom vangbom pen lake Sanchom dolong pen pu athak kevang an alo don atum. Jo. Avepinlo don atum jo. Nanglitum langpon-iktha lake pachobai pu kalilo, ahokpetlo, neli ta tove penlo. Labangso along baji kethom nelom pensi labangso lang kethe kechenglo. Tongsekot pen alang kethe pen ajok mane dak kedo arat atum an sitame chirim chibidun thekthedetlo, alanglitum sitame kalukson penang an do-ikkoklo. Alanglitum la chai kachokok la ahem along pen amatsi chai anta ponpi-ik laplo lapen longhong anta ponpi-ik laplo. Chai ta ejon ta alanglitum chelonglelo. Lapen longhong tame alanglitum chelonglelo, lason saidelo. Pen bi chopangreng sitame bi ta avepinlo. Lang ponpi-ik laplo lake jo achitim achitim anlo. Hala ke-ik vangvung abangke lake lang kanglum asin-iklo don atum. La ke-ik chen, ke-ik chen an abangke lake lang kanglum asinlo. Non abangke lang kethep thu anlo jo. Don atum lapen la non neli kedambom labangso ali ke-ik black topping ali la Lokhon Bey arong labangso ali ta tove het ke lang inglum chok thekpon longle. Labangso along neli nangkehat ta, neli nangkehat ta la lang dongchui dongchui saide la. Si non kathe-ang adap ansi jo monit atum rong asor anta cycle vek poi phailo. Alanglitum kedo kesung non adap anta. Jo, ladak ta Teron hemlo, dak ali pen amatlo alanglitum aphanta ho la ahem anta jo ho. Nanglitum lang-iknon jo ho. Non abangke ahem anta lang inglum-ik laplo, labang Teron hemlo. Laso dunthu jinso meme mamalo don atum jo. Non adap kechoji an aphan anta ave laplo. Kopi tong kechopo ma lapuson saidelo alanglitum kaningri. Non abangke ako dunthu dothulang dak Terang hem. Non adap nanglitum aphan lasi adap ansi jo apor baji 5 labangso kathe-ang. Baji 5 pupelo kathe-ang pen jo. Alanglitum hem abangke jinso thu meme anlo jo don atum jo. Labangke Terang hemlo ho. Jo arpong ta avelo klo-etlo. Ahem anta avelo alanglitum abangke hormu hortar anta alanglitum abangke avelo, ladak abangke chelongdundepinlo. Matro jo la ali along chibiroi hormu ke. Ko-an ma hem ihum along kedo nangji ahormu abangke la-anvetlo. Alanglitum pachelongpon jo don atum jo. Lasi ahokpet si neli ahin pen nangpaklangponlo lahenlo. Jo, anke. Jo, don atum lang kethe, te lang kethelo la ali kepar pen te jo ali parai harai arvi ar-e anta lang te langlo don atum jo. Hormu pen ne chevan meme ta avelo bo mehai da. Latum he. Avelo di. So video abang paklang ning ko ho. Iti ko. Lake rap theklong ning jo. Don atum jo. Lake dak abangke Bey ahem lo. Rajesh Bey ahem lo jo, alanglitum avepin. Jo dak. Pilap lo di la ali ki-ik along pen amatsi langte langlo jo, ladak kesun pensi. Non adapsi ali ki-ik ta ketheklonglo don atum jo. Non adap lang kesan ansi. Ke alanglitum lahai agari ante. Lake lang inglum chok inglum chok agari lo lahai atum ke jo. Kemeji ne kehenoji ne thangta pudam thekthepinlo. Jo. Ke lapu nat abangke, labangke alangli dak lo. Ronjit Teron pu ahem lo. Jo. Alanglitum aphan an sitame ladak sok puru ko-an ma kedo. Lapen kochobirti tang asok asang jo padap kechoji ko-an ma kedo anta lang inglum laplo lapen chai ko-an ma kedo la ahem along pen kekok anta jo ari chedak-etlo chai ahem mata, achai ahem mata, sop kadokave ru laplo jo lapuson o don atum jo. Si nanglitum aphan nangpaklanglo. Jo. Si ladak ene ke adon kadokave an abangke chini-et ke un-edetlo, non adap abangsi adon aphai hisap lang don ko-an tong lang kanglum ne, lang kanglumle ne. Jo, apirthe pen langte langlo don atum. Tove pen ke ajo pi penak amatsi neli ahin pen ta nangpaklang pon thekthedetlo, non abangke langte langlo, labangso video pensi, si nanglitum aphan nangpaklanglo. Non adap kechoji aphan anta alanglitum katora dokoklo, sok puru tame ko-an ma sok do anta lang inglum pilaplo, pen sok ko-an ma sang ko-an ma kachobirti tang ta alanglitum lang inglum pilaplo. Phule phukok kadokave anta lang ponlap, chai kachokok tang achai ahem along pen ansi lang pon pilaplo. Lapen ko-an ma ahem ahormu kenangji la-an anta mane inglum pi-etlo jo, non nanglitum aphan jo labangso nonsi kehamlo jo, nonsi kesanlo ladak pen anta ho. Jo, alang ta non dochet lang jo. Tove het abangke alang kethe so kali ladak la non nelitum labangso kachohela ta tovar along anta ekeng phua don an sose don atum. Lasi non nangpaklang ponlo labahenlo Lokhon Bey arong. Lang kanglum labangso abangke lang kethe abangke rat aphan pachini ponji pu alamthe si neli labangso video bonai ponlo. Kesung thekthiklo labangso arat along. Labangso arat atum an abangke la lang kethe pen kepho atum an abangke sung thekthiklo alanglitum. Jo, lahenlo don atum. Jo, don atum jo. Jo. Kopilo, thilot ke? Thi-etlo ma? Oh. Jo, don atum, chainong ejon abangke non akethitang dak masi theklong loklo. Jonthom abangke dak edon ahem ajon, edon ahem abangke la jonthom achai anta lang pon pi-etlo. Sonak thaksi la don ko-an ma kedo sitame non abangke thekphronglo. Lang pon pilaplo labangke jo. Kanglanglo labangke kethilo rengrelo. Jo, don atum lasi labangso video pen nanglitum aphan nangpaklanglo. Jo. Lahenlo don atum jo nangpaklang ladak pen anke lang kethe saidelo jo. Jo, don atum dak penlo lang kethe kecheng jo labangso Lokhon Bey arong akalbhar. Chainong jonthomlo non mara kethitang elong pon lapen akereng lang kepon dopik lang. Labangso along jo lake pukhuri. Lapu ta pukhuri la ok kachojok apukhuri jo ladak jo. Labangso kalbhar penta jo langlo don atum jo. Jo. Lang kethe dak pen thu ke neli ako Labangso video dak angton pen achar pen ako isi nangpaklang pon thupo ho don atum jo. Jo non si alang kesan lo don atum. Jo. Ladak lo ho. Lahenlo don atum jo, lasi nangpaklanglo. Klardak pensi nangpaklanglo labang ke. Labang ke pukhuri lo, lapu ta pukhuri lo, hala pu ta pukhuri lo, pukhuri anta lang inglum laplo. Pen ali along an jo, lang nangkanglum don atum. Penang an akesung do-ik koklo labangso along, lasi non video pen nanglitum aphan nangpaklang ponlo. Lahenlo don atum, lasi lapu-an si neli paklang ington pon-ik koklo.